Короче, jigitler, erteń majorka qılayıq, bárimiz shıǵamız ba? Boldı, boldı, shıǵayıq, shıǵayıq. Boldı. Onda men qawın-ǵarbızdı moynıma alayın. Ózim qawın-ǵarbız aparaman. Onda men qazanlardı alıp shıǵayın. Jaqsılap bir awqat pisirip otırmadıq pa? E, úyde mangal bar. Mashındı ózim sóyleseyin. Barıp keliw mashın saǵan isendik, men bazarlayman, jigitler. Kelistik pe? Kelistik, kelistik. Erteń shıǵamız onda. Boldı. Shapkanı aldım, sumkanı aldım, futbolkanı aldım. Asat, ana xolodilnikti jılıstırıp jiber. Mama, erteń jılıstırayın da, búgin majorkaǵa baratır edim balalar menen. Alo, Aziz. Búgin majorka, bileseń ǵo. Shıǵa almaytın bolıp qaldım. A, yaqshı. Alo, Aydos. Qolım bos emes. Yaqshı, yaqshı. Erbek! Telefon xizmat ko'rsatish doirasida. Jigitler, onday подвод etkendi qoyayıq ta, arqayın bir otırayıq ta, awızbirshilik buzılıp baratır. Aypash, ay, ana úydegi Jiguli sat, málle bolajaqsız, málle. Awa, awa. Sóytip ana úydegi Aziz degen balanı úylendiremiz usı ay. Quda qálese, awa, kelesi qımbat restoranda beremiz. Yaqshı ma? Yaqshı, boptı, Aypash. Ne, sózimdi bile bereseń? Ey, sen basın ústeme, aqsha joq ta. Ey, ózim bir jerde sóylesip qoyǵanman. Júr, aparayın. Qayaqqa? Ey, júrseń-á. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, toybasılarǵa xosh kelipsiz. Ey, mına saǵan kóziń qısadı ǵoy. Ay, ózi sonday awırıw eken. Ey, inim, maǵan qarap sóyley bershi. Boldı, boldı, aǵa. Ayt, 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 ayt. Toybasılar xızmeti barlıq túrdegi toylardı, yaǵnıy súnnet toy, yubiley toy, jaslar toyı, shashıw toylarıńızdı barlıq-barlıǵın ótkerip beredi. Stoldı da siz qálegendey etip jayıp beremiz. Shertekler, úy aldı bezekleri, bizde barlıq túrdegi xızmetler bar. Jáne. Súnnet toyǵa animaciya ma? Bizde ol da bar. Ey, kóziń qısa bermey turshı. Aqsha joq bizlerde. Biz siziń toyıńızdı tolıǵı menen ótkerip beremiz hám toy ótkennen soń siz aqshanı bólip-bólip kredit esabında tóleseńiz boladı. Onda men de úylenip alayın, ya? Saǵan kim-ám qaraytın edi? Boldı onda. Boldı, biz sizdi 20-sında kútip qalamız. Ey, ey, tart qolıńdı. Júr, shıq aldıma. Boldı, yaqshı. Kelemiz, kórisemiz, yaqshı. Aǵa! Al, inim. Yaqshı onda. Alǵa qarańız. Aynanıń aldına turasız da, iya, jay ǵana ótirik kúlesiz. Mına psixologtıń aytqan gápi yadıma túsip ketti ǵoy. Bir stressten qutıladı deydi, qutılayınshı bir. Qáne. Jin baratpan ba men, ne bále? Alo. Ya, kórdim me, bári jerde normalnıy kafe joq. Bir zat tuwrı kelse, bir zat tuwrı kelmeydi, áytewir. Roddom jaqta? Qanday? Lamari? A, boldı, házir barıp kóremen, yaqshı. Assalawma áleykum, Lamari restoranǵa xosh kelipsiz. Ne ma? Tancpol bar ma? Tancpol bar, ekinshi etajda, júriń. Tancpolımız mine, ajaǵa. Ne ma? Kabina bar ma? Kabina mına jaqta, júriń. Kabinanı kórdik, endi karaoke bar ma? Karaoke bar, ajaǵa. Qanday? Mine, ajaǵa. Mınaw bárin tawıp baratır onı. Ne ma, jańa anda ne bar ma? Molodec, bári zat bar eken ishinde. Aw, aǵa, bizlerde izlegen zattıń bári bar. Endi mınanı tochno taba almaytın shıǵar. Ne ma? Sizlerde 2004-tegi Gulidiń nomeri bar ma? Guli? Yaǵaw, aǵa, bul restoran ǵo. Gulidiń nomeri joq. Joq? Ayttım ǵo, bizler bette hesh zat joq dep. Alo. E, joq deydi ǵo bu jaqta da. Internet óshkennen men tek televizor kóretuǵın bolıp kettim. Televizorda da tek reklama edi. Ey, reklama eken dep kóshege shıqtım. Kóshege shıqsam, kóp zat ózgeripti. Kóshedegi Bazarbay aǵa mátúrli aǵan eken, onı hámmege maqtanıp atır. Molodec dedim. Sóytip bılay qarasam, Májit nám-náhán bala bolıp qaptı, jaqında armiyaǵa barajaq pa deymen. Oǵan hám molodec dedim. Sóytip bılay qarasam, Sevara nám-náhán qız bolıp qaptı, biraq ele turmısqa shıqpaǵan. Áy, newe? Usı minezinen keyin onı kim hám aladı deyseń. Sóytip kittay bılay júrsem, haw, mashina alǵan ekenbiz ǵo, dep tursam. Dep meni birew qushaqlap aldı. Dep qarasam, maǵan qusaydı. Haw, men qarındaslı bolıppan ǵo dedim. Bilesiz be, doslar, internetsiz ómir de jaqsı eken, kóp zattan xabarıń boladı. Haw, internet janǵan ba? Áy, endi internet shárt emes. Men endi shańaraq aǵzalarım menen birge bolaman. Kettim. Joq pa ózi internet degen zorǵa janǵan ba? Ajaǵa, asha ǵoysa? Ákedirsh, a, bul Asat, shetki-shetki awılda turadı. Házirde Nókiste aylanıwǵa keldi. Alo? Ákedirsh, bul Miyirbek, Asattıń ajaǵası. Ol Nókiste házirde student. Oǵan Asattı aylandırıw jaqpay tur, sebebi onıń qasında aqshası joq edi. Asat qasında aqshalarınıń bárin kórsetkende, Miyirbektiń emociyası. Óy, jánim deydi. Jetkende qanday polnıy jetedi ǵo. Jáne bar. Júr, kettik, aylandırayın. Á, sóytip olar Nókiste aylanıwǵa keldi. Mine, Asat, Nókistiń eń patolog jeri Shaxsaray degen. Bul jerde keshte adamlar kóp jıynaladı. Júr, seni awqatlandırayın. Patolog emes. Ne jeyseń, ayt. Júweri gúrtik jeymen. Júweri gúrtikti úyde de jey bereseń, odan sen usı jerdiń ózgeshe awqatın je. Ushsam bola ma? Bolmaydı. Jasıń jetpeydi ǵo, júrgen. Mine, Asat, seni Nókistiń eń sulıw jeri Shaxsarayǵa da ákeldim. Óziń kórdiń, bul jerde hámme zat bar. Endi sen jańaǵı jerde usha almadım dep ókpeleme da. Prosto jasıń jetpeydi da. Asat, Asat. Shaxsaray, kele beriń sol jaqqa qaray. Jańa balań keletin waqtı boldı ma? O, házir kelemen dedi ǵo. Kúteyik onda. Kútemiz da. Sen ba, nege biz degen? Nege biz emes? Paraxat Joldasbaev dep aytsa? Qosıq aytatınday kóyleklerin kiyip kelgen ǵo bala. Tartsa qolıńdı. Sen ba meniń qızıma sóylep júrgen? Ekinshi ret sóyleseń, ana jaǵıńdı ayırıp, qollarıńdı sındırıp, e? Meni qanap ketken ǵoy. Bomba bilan, bomba bilan, bom, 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 bom. Ne? Qurılday bermey jata ǵoyshı tınısh. Yaqshı, qoy. Two trailer park girls go round the outside, round the outside. E, mınawıń zor ǵoy sen, ya. Qosıq aytıp kóriń kerek eken, kitta dawısıń bar eken, ya. Oylap júrmen. Paraxat aǵań Jeńgelerim degen qosıǵın islegenseń ǵoy endi, ya? Awa, awa. Bir qosıq aytıp kóriń kerek eken da, jora. Ana qosıqtı aytıp kóreseń be, jora? Chot shıǵadı. Sonda Asattıń istoriyasın polnıy kórip, bizikin ótkiz-ótkiz jiberip, sonda bizdiki qızıq emes eken de, ya, jora? Давай, давay. Aw, Miyirbek, qoysa endi, joram, Miyirbek, Miyirbek. Sonda biziń istoriyam qızıq emes eken da, ya? Asat jora eken da, ya, oǵan. Xosh, Asattıkin kóre bar. Asattıkin ayt, ótkizip jiberemen, jora. Keshegi shıǵarǵanıń чёткий shıqqan, jora. Túsindire almaǵanıńızdı túsindire almasańız degen. Mısalı, men túsindim sonı. Túsindiń ba? Túsindim. Yaǵ. Zor al. Raxmet, jora. Ókpeleymiz. Boldı, boldı. Davay, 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 yaqshı. Asat, jora. Asat, jora. Seniń istoriyalarıń odan hám qızıq. Aw, bizdiki qızıq emes ta, ya? Ya, Miyirbek, toqtasa, jora, seniki de qızıq. Usı eki vayner kúydirip tur ǵo. Asat, Miyirbek. Qarızımdı qashan qaytarasań? Eki kúnde beremen dep ediń ǵo. Beremen ǵo jaqında. Qashanǵa deyin júre bere? Belim awırıp qaldı usı kez. Dáwlet Farmnan járdem al tez. Tisim awırıp atır sáne meniń. Dáwlet Farm aptekań bar seniń. Temperatura bar, kittay otırsam qoyar ma eken jáne? Dáwlet Farmǵa bar, tawa berme hár túrli báne. Ax, meniń dizem awıradı. Sizdi Dáwlet Farm qutqaradı. Dáwlet Farm degen ózi qáne? Dáwlet Farm? Mine! Biziń aptektiń bes filialı bar. Maksim Gorkiy kóshesinde, medinstituttıń qarama-qarsısında, bazar stoyankada jáne Korzinkanıń astında da bar. Keyin zakrıtıydan shıqqan jerde tazadan qurılıp atır. Barıp ala berseńiz boladı. Meniń futbolkam daq bolǵan birden. Ol moynıńdaǵı kirden. Everybody get up. Ya, qońsı, qoymadıń ǵoy adam menen jarısıp. Qayaqtan aldıń usı zatlarıńdı? E, qońsı, shıdamadıń ba? Nókiste shayxana jaqta Google mektep bar ǵoy. Sonıń qarama-qarsısında Moyka market degen ashıldı. Mashinıńdı qaytıp tazalaǵıń kelse, bári zat bar ǵoy. Mınanday sile, gubka, karcher-parcher, bári zat bar. Oy, oy, oǵan aqsha qayda? Ol jerde bólip beriwge de beredi eken, arqayın ala berseń boladı. Sen de alshı onda, mashın taza boladı sonda. Mınaw uyqası ketti ǵoy. Moyka marketti izlestirip sorayın. Oǵan deyin senikin alıp turayın, qońsı. Jaqsı eken ya mınaw. Ózi sonday, bir zat ala almaysań, srazı qońsıń sorap shıǵadı. Tpe, uyqasam kelmey qaldı ǵoy. Mánisin túsindińiz ǵoy, ya, koren degenniń? Miyirbek, telefon shuqlap otırsań ba? Túsindiń ba, mınań mánisin dep atırman saǵan. Túsinbedim, muǵallim. Ey, koren degen zat bul. Erteń keleshekte kerek ǵoy saǵan. Muǵallim, rasın aytayın, maǵan koren degen zat kerek emes. Erteń keleshekte matematik emes, basqa kásip iyesi bolaman. Aǵa, neshe som boladı mınalar? 40 mıńdı korenniń astına salıp jiber, sol summa boladı. Raxmet, ishpeytin boldım. Jaqsı. Oho, jay sap atır ǵo. Awa, pitti, aǵa, qalay jay? O, молодец, biraq ana jerler qıysıqlaw eken, sál korenge sál ólshemediń be? Házirgi waqıtta jaslarımız arasında global mashqala, bul jaslardıń koren ne ekenin bilmewi. Buǵan ustazlar ayıplı ma, ya jas... Assalawma áleykum, aǵa. Jumıs izlep kelip em, jumıs bar ma? Mine, aǵa, dokumentlerim. Qáne, inim, bizlerde jumıs tabıladı. Eger házir men saǵan soraw beremen, juwabın tapsań, qálegen jumıs tawıp beremen, yaqshı ma? Aha, qanday soraw? Matematikada koren degenimiz ne? Mınaw ǵoy ájaǵa sóylegen. Sol ma saǵan tiygen? Awa. Sóginip atpa. Sonday ma? Ózi ana tabaqtı óytip mańlayıńa ne qılmasa kim basıńa uradı, ey? Menen iyt jalǵır seniń, a! Ana ábeniń tabaqtıń obalına qaldıń ǵoy. Bermen ke. Kim, Shaxsánem, qoy, Shaxsánem. Shaxsánem. Shaxsánem, ey. Ayaq sal. Ólimtik seni, pul kiymegen, pul kiymegen. Kettik, júr. Ekinshi biziń vrachke sóyleme. Ya, qaytsań qayt. Shaxsánem. Joni, Joni, klient keldi. Men kelistire almayman-aw. Qarap tur onda. Itibarıń qara, qara, turma óytip qara, óytip qara. Quwanıshlı kúnleriń ótkeredi biziń Karat. Saǵan keregi ne? Bárshesi bizlerde, siziń xızmetińizde. Tawıladı mine map-mazalı taǵamlar bizlerde, talaplı didjeylerde, oficiantlar xızmette. Tuwılǵan kún be yaki banket pe? Tayın turmız, turmız bárshesine quwanıshlı kúnge. Restoran Karat, restoran Karat, Karat, bizlerge kelseń, ketedi ashıwıń tarap. Restoran Karat, restoran Karat, Karat, bizlerge kelseń, ketedi ashıwıń tarap. Qalay? Zor, tuwǵan kúnimdi Karatta beretin boldım. Davay, davay. Joni, ornıńa, Joni, ornıńa. Qayttan bir klient keldi. Jáne aytamız ba qosıqtı? Restoran Karat. Sonday ma edi? Restoran Karat.